þarna er skýta kvöldi og mikið bleita fínt að tjúpa búi kannski. Já, já. Já, þetta, ég var bara þokkal ánægð með leikinn. Hérna, mér fannst við spila ágætland, heldur boltum allan tíman og svo skorum við 3 fín mörk og aðalatrið bara það, við erum í boltum á morgun og það er aðalatrið. En svo að segja þið gáðu ekki leikast í svona 60 mínútur, hvað olli því að þið náðu ekki setja markan í? Það hefur stundum verið svolítið smá ströggli á okkur, það sem aðverið þessu móti og það var klárlega til að byrja með þessu leik, við fengum nóga færum til að koma okkur inn í leikinn og gera þetta mun auðveldara en það virðist vera að það tekur okkur smá tíma skora. Ég ætla að vera bara mjög leiðilega við og spyrja þeim Óska mótherja og klísi kendi. Veistu það, ég auðvitað myndum alltaf vilja að fá að sleppa við Pepsi deildar lið og fá heimaleik. Ég ætla ekki að fara að sinna Óska mótherja því að þá jinxa margt og þá tapa maður fyrir þeim.